de. Cibo. Ben Saw Slasher'da bu arada o gün kanka. Bak gördün mü ne çıkarttım? Bir bu. Efsanevi. 2 de bu kanka. Efso bunlar. Kıskandın. Dostum benim efsolarım daha güzel ki bana karakter çıktı. Niye karaktersiz bir adam mıydın? Hayır oğlum benim nasıl oynamak istiyorsun? Ne oluyor lan? Oğlum beni bir dinle öksürme sikerim ben. Saygın olsun karşındakine ya. Nasıl bir Amına adam ya? kodum direkt geri tepti ya. Dalga geçiyordum. Hadi yarraydı. Allah'ım teşekkür ederim.